Swkang phano wngthung, aboni ulo phano wngthung. Tei kisa advance jodi se tini, tamnai Lok Sabha election ni swkang je decision nama hai, tabuk bong chini 2 bosor swkango jodi se abo hai decision nakha hwnkha khe, ang kha khaio, jeta Ek Tripura Shreshtho Tripura ni concept o phano wngthung, Greater Tripura ni, Greater Tripura Land ni concept o phano wngthung, o 2 bosoro chwng advance wngwi mankha mo. Aboni bagwi ang uansugo boni je decision abo very slow. Hwnkhe ah jagao jodi je political thinking tongwi tongkha hwnkha khe boni abo khub, tamnai, abo mane khub, mane tamnai kha nangmani kok ba kha nangjaknai kok. Hwnkhe aboni bagwi, tei kisa advance wngkha hwnkha khe ang uansugo abo sa. Statement ba tabuk je analysis 2024 nini Lok Sabha election no twiwi norok ani reaction nana phaimani bagwi, norokno belai khe kha kaham tai hamjakma chibai yapharo. Tai jara nai tongnai lukurok, bishes khai Jorani News tai Twiyung TV, jotono no ani kholomong tai hamjakma chibai norokno yapharo. Actually, 2024 Lok Sabha election ang uansugo, bishes khaiwi Tripura ni environment o ba Tiprasarokni jeta, tamni hwnai, jeta tongmungni halogo ang abono sanai je 2024 jeta Lok Sabha election abo Tiprasarokni jeta hamkraini bwkhakno, mane tamnai result phaikha. Phiyaba all over India o jodi se uansugwi naikha hwnkha khe ao nwng je swngmani, bishes khaiwi je all over India o bahai wngkha. Hwnkhe all over India o to tabuk jeta chwng nai naikha hwnkha khe ekok babe 240 mankha BJP. Jodi se majority mana thangkha hwnkhe 272 wngna nango. Hwnkhe aboni bagwi tei 32 seat kom wngkha. Hwnkhe haiphano kuno uanajaknai kwrwi, majority tongo tabuk, jeta alliance partner means, NDA ni jeta partner rok bai. Hwnkhe aboni bagwi tabuk je bwskango 5 years Narendra Modi je Prime Minister chalokna thangthani o, ba India ni hamkrai samung tangthani o, ba Tiprasarokni jeta hamkrai samung tangthani o, abo kuno kebengmung phaiglak. Abono ani uansukmani, abono naharmani. Karon tamni hinmale, bishes khaiwi chini bubagra je tamnai hamkraino twiwi je bo India government bai agreement wngkha. Tai bo a agreement jodi se success khainani thangkha hwnkha khe sorkar bodolokjak hwnkha khe kisa problem le phaikamo. Kintu haiphano, tamnai NDA sorkar phaiphimani bagwi abo teibo kaham wngkha. Aboni bagwi tabuk romsidi all over side o jodi se uansuk hwnkha khe Tiprasarokni bwkhak, Tiprasarokni hamkraini bwkhak, Tiprasarokni constitutional solution ni bwkhak, Tiprasarokni jeta political right ni bwkhakno je o rai wngkha hwnwi ang uansukta. O je jeta political analysis o wngkha. Central ni abahawa no nasigwi. Central ni abahawa no nasigwi ba tabuk je bwskango choli tongmani. Sir, nwng je message rwmani, je nwng kok samani wngkha, obono chwng, obono buchinai je Tiprasa ni hamkrai o rajniti o chwng nai naikha khe, Tipra Motha ni phaisingo babaisa o agreement tong, election swkangno agreement khaijak. Yang, BJP ni phaisingo to Shrestho Tripura swnamwi jotoni nogono develop khainani ba omo hai. Hwnkhe nangkukmani khe to tabuk mokol kwbangkukno nasikjak, nasinglaijak wngkha to je agreement khailaimani Tipra Motha bai. Obo to central ni BJP bai khlai je government India bai khe khamani. Hwnkhe tabuk NDA sorkar phaimani yagulo, tabuk lukurok thani bwkhao swngmung achai tongkha ta. Obo BJP majority kwbang khlai sorkar chaya phano NDA sorkar ni bwkhaktwi o agreement o tiro khaijakno implement, omo hai rok uansukmungo nwng bomo hai uansuk sa? Hambai, nini question kisa clarify wngliya, haiphano ang buji mankha. Nwng je sana naimani hwnkha khe omo hai, tabuk je Tipra Mothani dabi hwnkha khe Greater Tripura Land. That means alada rajyo. Ebong obono Tiprasani bagwi constitutional solution hwnwi Tiprasa joto leader rokno uansugo tai khlai lai. Haiya diba? Hwnkha khe tabuk je Bubagrani jeta agreement, abo wngkha khe phiyaba srai srai abo Greater Tripura Land ya ba separate state ya. Abo wngkha khe bo nijibo saka, jeta Bormura o kiphilwi thangwi onoson tongwi Delhi o agreement wngmani pore, Bormura o thangwi bobo nijibo saka, norok khel khlai nai di, ani khel tongo, je ek Tripura, Shrestho Tripura, bo a kok saka, hwnkhe aboni bagwi BJP ni concept wngkha khe phiyaba ek Tripura, Shrestho Tripura se. Mane Tripura no alada khe bagya hai ta. Tar mane a jaga o Greater Tripura Land ba alada rajyo a jaga o mane a concept phaiya ta hai se. A concept phaiya. Hwnkhe aboni bagwi tabuk je Bubagrani agreement abo wngkha khe abo tabuk romsidi sudu BJP ni, BJP ni to srai srai clear. Ek Tripura, Shrestho Tripura. Hwnkha khe tabuk romsidi abono swrwngwino Bubagra bo haino kok saka, ek Tripura, Shrestho Tripura, tabuk development khainai Tiprasa rokni jeta constitutional right means political right, education right, ba nini social economic, abo hai hwnwi je panchta soita je point narwkjakha. Abo wngkha khe within ek Tripura, Shrestho Tripura ni framework ni bisingo se a samung wngnai. Develop wngnai. Kintu a jaga kwrwi. Karon tamo hini ek Tripura, Shrestho Tripura o Greater Tripura Land phaimaya ble. Ebong phai phaiya ble. Alada rajyo wngsina bono. Alada rajyo. Karon tamo hini ek Tripura, Shrestho Tripura mane Tripura kaisa se ma tongnai, abono shrestho khlainai hai se. Hwnkhe aro to mane tamni Greater Tripura Land ni concept a jaga phaimaya ble, ba aboni meaning a jaga o phaiya ble. Hwnkhe aboni bagwi srai srai abo chini Bubagrani bo haino hoito bo hoito abo clear khe saya phano. Bo bo concept o tongna hwnwi ang ma uansugo je tamna ek Tripura, Shrestho Tripura. Aboni bagwi bo nijibo bukhuktwi sajak, abo norokni jeta channel ni bisingtwi ang nugo. Bubagra jeta samani ek Tripura, Shrestho Tripura hwnwi je o agreement khlaimani pore koi tarik wngkha ang thik muitu maliya, 7 tarik de 6 tarik o Bormura thangwi bo samani kok ek Tripura, Shrestho Tripura hwnwi ta. Ek Tripura, Shrestho Tripura se khainai hinkhe Tipra Motha hwnwi ba regional party rok hwnwi swnamyawi jotono BJP hapaiwi, central o bo BJP, oro bo BJP, tabuk NDA sorkar wngkha, haikhe to BJP. Omo hai jotono kaisa lano tongwi no develop khai mamla sir, hwnkhe tei tam bagwi omo hai kok kasai tong? Actually, abo wngkha khe to Bubagrani bepar wngkha, aboni answer hwnkhe to Bubagrani se swngsidi. Karon tamo hini abo to ang to abo mane aboni answer to ang rwnani kok ya. Tamo wngkha khe kaisa kok obono ma sanai, ang tabuk BJP ni supporter, ebong tabuk romsidi ang BJP khai tongo. Ha, ebong ani jeta support party tabuk state government o bo tongo, tabuk national o bo tongo. Hai diba kubui kok. Aboni bagwi tabuk romsidi. Ang nijibo ma sao, chini Tiprasa rok tabuk phano maile thwi tongra di, twi kaham kaham khe ma nwngya kho. Tabuk bo twi kaham kaham khe ma nwngya kho. Twini bagwi chwng onek somoyo andolon ma khlaio. Twini bagwi, twi ma nwngyani bagwi chini borok rok onek antrik malaria wngwi thwio. Nini tabuk romsidi Gondasora ba nini ayang Durgom area, bishes khaiwi Dholai district o. Aboni bagwi 2000 tamnai abo 21 rok wngkha na chini kaisa school udbodon ang ADM no ma swngkha. Je prosason norok tabukbo 75 years o twi se kharwi maya kho wngkha khe chwng Tiprasa rok mai chanani bagwi buphuru bebosta wngnai. A kok ang bono ma swngkha, aphuru borom gwnang chini Tribal Welfare Minister Da Rampodo bo tongo, a present o, a school tei udbodon khlai tani o. Hwnkhe aphuru ang o kok ma sakha ta. Hwnkhe aboni bagwi tabuk romsidi, actually, ek Tripura, Shrestho Tripura. Aboni a concept ni bisingo bo Tiprasa rok bachanani sombhob tong. Kintu haiphano abo slogan o tongyawi, bukhugo tongyawi, samungo. O bwkha bai khe samung khaikha wngkha khe abo bo sombhob le sombhob. Karon tamo hindi, nini education o, school o naisikdi. Tiprasa elakani school o wngkha khe tin ba watwi kwlaijak ba abo hai high school, 12 school. Hwnkhe yang plain o wngkha khe abo tamo bebakno chartala, tintala ba abo hai. Rajbari hai tongo. Hwnkha khe ei mohai, hwnkha khe ei abono ta, aboni bagwi Ek Tripura Shrestho Tripura ni concept kaham no, kintu hai phano tamnai abo bwkha bo kaham khlai, abo hai khe samung tang kha hwnkhe aboni bisingtwino sombhob, tamnai chwng chini jeta tamnai hayungo thangwi tongnani bagwi kaham khe bui hai khe chwngbo mane tamnai dopha hwnwi sinijaknani bagwi kunu problem kwrwi kha. Sir, central o do 2018 do chini Tripura rajyo BJP sorkar phaikha. Abo je swkang central o do tongo. Phiyaba 18 ni simi twi tumungno BJP no chwng rwksai phaikha ta 2024 jora. Tiprasa amchaio nwng hajing je sama hai twi kwrwi, hospital kwrwi, kaham pori maya, otirikto joto jaga se jwngjal, lahar hwndi, machai manwngya, bwsa phalai mani bo aswkno. Hwnkha khe joto jaga se problem wngwi tongo hwnkhe Ek Tripura, Shrestho Tripura khainani thangkheno tam bagwi Tiprasa amchaio khe amoswk problem wngwi tongkha na, tam bagwi khaimaya? Na kebo kasunai tongo o jaga, na khaina muchungya, na je mutu kok sai tongmani je borokni basono wngkha to o je Shrestho Tripura hwnmani abo wngya da wngwi tong nini o bomo hai uansukmung tabuk jorao? Na, actually, jeta kubui kok hwnkha khe chwng bwkha bai samung khai maya kho. Abono chini problem. Hwnkhe tabuk naidi nwng tabuk je samani. Abo sudo oro jagao buini simi dos ya. 50-50 dos. Tiprasa rokni 50-50 dos, tai non Tiprasa rokni 50-50 dos. Hwnkhe aboni bagwi tabuk romsidi 2018 ni simi nwng je kok samani. 2018 o je kok rwui ba je o kobo khlaiwi ba BJP sorkar phaikha. Actually, 2018 o sorkar swlaijakmani ekmatro a jagao tamnai phan hwnkha hwnkhe IPFT ni phan baino 2018 o sombhob wngo Tripura o sorkar swlaijakmani. Ang bo aphuru rajya committee ni kaisa sodosyo BJP ni. Kintu hai phano BJP ni hawa bai khe 2018 o sorkar swlaijakya. IPFT ni jeta hawa bai khe sorkar bodolokjago. Aboni bagwi a jorao chini jeta montri wngnai, tabuk romsidi nini bishes khai thwi sangjak borom gwnang NC Debbarma, tai chini borom gwnang Mebar Kumar Jamatia, tai aro je netritwo tongnairok, borok jodi se sothik disa twiwi jodi se uansugwi samung khaikha hwnkha hwnkhe, ba bongni a uansukmani no jodi se samungo thepagwi mankha hwnkha hwnkhe, chini bororokni bagwi kaham wngkha hwnwi ang uansugo. Hwnkhe ta kaisa tabuk romsidi chini bubagra bo haino. Bubagra jokhon ta phaikha, tabuk romsidi Bidhan Sabha ni swkang phano wngthung, aboni ulo phano wngthung. Tai kisa advance jodi se tini tamnai Lok Sabha election ni swkang je decision nama hai, tabuk romsidi 2 bosor swkango jodi se abo hai decision nakha hwnkha khe ang kha khaio jeta Ek Tripura Shrestho Tripura ni concept o phano wngthung, Greater Tripura ni, Greater Tripura Land ni concept o phano wngthung, o 2 bosoro chwng advance wngwi mankha mo. Aboni bagwi ang uansugo boni je decision abo very surely. Hwnkhe a jagao jodi se political thinking tongwi tongkha hwnkha hwnkhe boni abo khub tamnai, abo mane khub mane tamnai khanangmani kok ba khanangjaknai kok. Hwnkhe aboni bagwi tei kisa advance wngkha hwnkha hwnkhe ang uansugo abo chakhamo. Karon tamni hwnmale tabuk je bwskango alliance wngwi, alliance wngwi je tabuk Lok Sabha o batai laikha. Kaham no result phaikha bwle. Hwnkhe aboni bagwi 2 bosor swkango tei kisa advance uansugwi samung tangkha hwnkha hwnkhe aboni bwthai teibo kaham phaikhamo hwnwi ang uansuk ta khe. Sudu Bidhan Sabha ya. Bidhan Sabha ni saibo tei bosor kwnwi bosor kaisa swkang jodi se advance uansuk kha hwnkha hwnkhe tei kisa dati bwthai mankhamo, abo hai ani jeta uansukmani ta. Abo se jora lermasa teibo mankhamo hai. Teibo. Tei dati. Teibo wngkhamo. Ba chwng sai mankhamo rwnai de riya. Chwng sini kamo 2 bosoro hai se. Hwnkhe tabuk haino hai chwng tei 2 bosor ba 6 mas ba 5 bosor chwng abo naisinani hwnkha hwnkhe abo chini bagwi kisa jora. Mane tamnai lerjak khaiya diba hai se. Hwnkhe omo hai. Maitwkni maino se muphunwi chanani tuku hwnkha hwnkhe ba. Hwnkha hwnkhe tamnai tabuk 1 bosor, 2 bosor, abo very mane tamnai o kok le sole. Sir, Tripura ni rajnoitik thwngkholo chwng naisigwi naikha khe, ADC do kaisa part tongo no Tiprasa ni bagwi develop khainani. Phiya ba aro do salbrum no kengalaima khwnao rang sogwiya hai khaiya hinwi abo develop khaimaya. Do abono side kaisa o tonwi tei kaisa chwng uansuk tong khe state o do chwng nugo Tiprasa no, Tiprasa tribal ni minister Tiprasa no rwjago. Aswk rajnoitik ba Tripura o je khomta tongmani bising chwng nugwi phaimani. Aswk Tiprasa ni hamkrai khaina bagwi tribal welfare minister rwjagwi tongwi bo tamoni bagwi Tiprasa rok tini bo mane chirung morok mane mwswk jwngjalo ma tong. Abo bai ki develop khaimaya do minister bai bahai tamo khlaijakya na bahai? Actually, tribal welfare department aboni bisingtwi bo onek kisu Tiprasa ni hamkrai samung tangwi mano. Tabuk romsidi je TTADC, abo to actually tribal welfare ni kaisa part se, mane bwsa hai ta. Agi Dara Bodo sama hai. Ang bwsa. Obo hai se khe ani bwsa, ang khe bupha. Manik Saha hwnkha khe busu hai hwnkha ta se. Karon bagwi abo to ADC to part se. Karon bagwi tribal welfare department ni bisingtwi bo onek kisu mane tamnai development khlaijagwi mano ebong khlai mano. Kintu hai phano tabuk romsidi dirgo tamnai 25 bosor CPM je tribal welfare department chalokha, aphuru a uansukmung nai khlaikha hwnkha khe wngkhamung, aboni se swkang bo wngkhamung Toslang Pani theke suru khlai maya ya. Hwnkhe tabuk romsidi oboni se swkang chini tamnai jeta CPM ni chapter paiwi 2018 chini Mebar babu, bobo onek kichu khlai mankhamung, kintu chini Mebar babu bo kichu khlai manliya. Tobe ang chesta khlaikha, IAS coaching suru khlaikha bo. Kintu hai phano sei rokom borokno swnamwi tlang manliya. Hai phano khoroksa phano IAS swnamwi manliya. Hwnkhe abo hai khe bo nijebo chesta khlai langkha. Hwnkhe kintu tabuk chini Bikash babu, jeta bo achukmani pore, hoito bui bono onek kichu siya rok hwno, kintu hai phano ang tabuk swk jorao nukmani, boni onek, boni bisingtwi khlai onek kichu constructive samung khaijagwi tongo, ebong Tiprasarokni hamkrai samung khaijagwi tongo, ebong Tiprasarokni hamkrai hoito bwthai bo borok logi logi manai ba. Onek kichu khlaijagwi tongo hai se. Aboni bagwi tamnai obono continue jodi khe tlangwi mankha khe, kha khaio, motamuti tamnai problem solve wngwi mano. Obo hai. Hwnkhe tei kaisa sir, tabuk do nugwi tongo, BJP hapang phaimani yagulono CAB do wngwi thangkha, bill ni ain wngwi thangkha. Phiyaba Tripura hasteo Assam rogo chwng nai naikha, ayang rogo chalu khaiya hinwi Tripura wngkha tabuk chalu khainani bagwi committee rok khajak hinwi khwnamani. Obo CAA wngkha chini bagwi bwswk jora tei kaham na bwswk jora jodi loss, baksa sao ADC o wngyani bagwi chwng abono aswk uananani kwrwi. O kok rok chwng total ni milwi bahai nini uansukmung. Actually, CAA no twiwi hwnkha khe ani jeta bektigoto, abo sudu Tiprasani bagwi ya, wansani bagwibo hamya. Tiprasa wansa jotoni bagwino hamya CAA, bishes khaiwi India ni kok ang saya, Tripura ni kok. Karon Tripura je jonosongkha tongo, tabuk wansa phano wngthung, Tiprasa phano wngthung, bekar kwbangma. Karon bagwi jodi se a jagao CAA implement wngkha hwnkha khe teibo borok hapai man bwle hai se. Hwnkhe aphuru wngkha hwnkha khe chwng Tiprasa no le bad se rwkha de. Wansa rok phano se borok ni chakri ni theke bonchito wngnai. Karon tang hindi ayang meda meda gwnang rok jodi se oro tini hapai kha. Hwnkha khe borok to meda tong le borok ni. Hwnkhe aboni bagwi a wansa rok phano se deprive wngnai ta. Hwnkhe abo jotoni bagwi no hamya. Hwnkhe ta kaisa tabuk romsidi, bishes khai CAA, ADC o exemption rwjak kha. Kintu hai phano ADC exemption rwjak phano, abo jodi se bukhuk bai hinkhe wnglak, abo bishes khai state government abono important ma rwnai, jeno ADC area o abo kwtal khe borok habyaui ba habya twi, tai tamnai, abono nojor ma rwnai. Karon ADC o, ADC abono protection rwnani ADC ni kunu power kwrwi. Karon aro to police power kwrwi, tabuk nwng nok jodi se abo hai khe nok tangnai kha, tabuk ang kaisa khnamani yang bo jaga o hwnkamung, ha? Panisagar o, ADC area o je 40 family de bo jani hapai o hwnwi hwnmani. Abono tabuk tei prosason bahai khe tam nai tongo ang siya. Kintu hai phano abo ADC area. Hwnkhe aboni bagwi ADC prosason abono important rwna nango, bishes khaiwi je tamnai jani yago land tongo, abono twi bo important rwna nango, abo hai khe jora mote report rwna nango, jora mote press meet khaina nango, jora mote central no saina nango, Ministry of Home Affairs no. Karon tamni hinmale jeta CAA ADC o exemption rijak. Phiyaba o exemption rijak phano tabuk ani ADC area ni motwi jaga o mohaio, mohai khe phatani borok phai habwi tong phaikha, hwnkhe aboni log logi no immediately action khaina wngthok. Aboni bagwi abo jeta ADC ni LRS EM tongnai, bo direct Ministry of Home Affairs no chiti swi mano hai se. Prime Minister no home chiti swi mano, Chief Minister no chiti swi mano, hwnkhe Chief Minister means Home Minister state ni, bono chiti swinani dorkar. Kintu a official busu joto agugwi tong saimaya. Hwnkhe a system o samung khaina nangnai da. Hwnkhe tabuk jora o abono twi kono mane andolon rok bo khlaima to nukya. Hwnkhe salaima bo nukya. Kintu hai phano official action tongna nangnai. Tabuk bishes khai omoni bisingtwi ang koinai jeta chini Bobo Ranjan Reang, LRS EM, bono ang koinai je bo immediately boni department ni theke bo inquiry khlai abo kubui wngwi tongkha hwnkhe abono photo soho, video soho, Ministry of Home Affairs jeta department no tabuk to kwtal khe hoito Amit Shah no wngphirwi mano, bono chiti swinani bagwi, jehetu ADC exemption rijak CAA, phiyaba o jaga borok phai hapai tong phaikha, ADC chini kunu police force kwrwi protection rwi maya, immediately abono action khainani wngthung hwnwi copy to Chief Minister no swiwi bo abo hai khe rwna nango, ebong rwkhe belai chanai, aboni bagwi bono abo hai khe rwnani bagwi tabuk jora rwjakya wngwi tongkha khe rwnani bagwi ang bono kobogo jeta Tripura ni jeta peace and harmony no permanent naraknani bagwi da hai se. Abo ei ortho ya bo abo khe swikha hwnkha hwnkhe abo wanjwi rokni birudde ba ta kaisa bekti ni birudde abo ya se. Tamo hwnkha hwnkhe ain no thik mote khe naraknani bagwi se obo hai khe samung rok khlaina nango. Hambai sir. Hambai.